Hey, ¿cómo están, gente de YouTube? Estamos aquí en un nuevo video. Algunos dirán, ¿por qué otra vez? Sí. Es que es diferente porque eres conmigo. Ahora es con él y lo tenemos que hacer mejor que otros días. Mira, un gas. Un gasosote. Espera. Oye, ¿por qué tengo chocolate? No sale. Préstalo. Oh, no. Yo lo aflojé. Y todavía ni lo abro. Bueno, ya está. ¿Qué lo meto? Pues, ¿Por qué voy? agárralos de acá arriba, no se te vayan a escapar, No se te vayan a escapar, ¡Oh! Aquí está. Ah, no es tu dedo. Agárralos bien, porque se pueden escapar y ya valió caca. Espera, no los metas. No los metas. Estoy metiendo. Ay, ¿cómo? Ah, ¿verdad? Ahí pasó la intro. A ver, ahora sí ya está. Ay, no, la Yo próxima. lo hago. ¿Ahora tú qué haces, güey? No, es que como estábamos tirando. Ahí va. Yo. Espera. ¿Qué pasa? Espera. ¡Ya cayó uno! Va otro. ¿Cómo me cayó a mí? ¡Mírame yo! Le cayó a la cámara. ¡Un mento! 2 mentos. ¡Azul! Nos explotó y salió mal. ¡Qué buena! Ahora sí. Mira lo que pasa con la Coca-Cola. Bueno, ahora comer con la Coca-Cola. ¡Hay un mento ahí! Ah, sí, es cierto que hay un momento. Hay que echarse. Ya no se afecta. ¿Un gasecito? Ahora sí, vamos a comer. ¡Acá hay otro! ¡Otros dos! Ya no los metas porque esto no los vamos a tomar. Bye. Dinero. Brandon, ¿cómo te pareció? Cuéntanos tus ideas. Miren mi pantalón. Miren. Ya. ¿Se hizo pipí, Brandon? Ahorita tú también. ¡No! Casi me caigo. Véanlo, sí, quedó muy feo. Pero bueno. ¿Qué no sabe? No sabe bueno, ¿verdad? Vamos a probar. Ay. Ya no tiene sabor. Muy bien. Ya. Fue no tan fuerte ni tan fuerte. Yo quiero estar en la vida. ¡No, espérate! Ya me mojó el pantalón. Espérate. Espérate, Brandon.